Bandolo o Kristo musango mbe na binyo. O nyola jowela sula wenge di mala o langa o kalata bebotedi bepasi belonde mwa ɓá na Lɔmbi mwembá dôm na mutoba. Ndé ná di maláŋgámɔ́, e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé mwá ɓá a wásē nyɛ́sɛ̄ sombísɛ́. Á wásē nyɛ́sɛ̄ sombísɛ́, Okásakí ŋgaŋgɔ́. Muléma tɛ́ mú ɓónsanɛ́, á mɔ́ny wá pɛ́ lɔŋgɔ́, á mɔ́ny wá pɛ́ lɔŋgɔ́, á mɔ́ny, á mɔ́ny wá pɛ́ lɔŋgɔ́, á mɔ́ny wá pɛ́ lɔŋgɔ́, á mɔ́ny wá pɛ́ lɔŋgɔ́, á mɔ́ny, á mɔ́ny wá pɛ́ lɔŋgɔ́. Masoma na wa Yehova onyola bun bunya bwa ndedi wa momene na msemo o dina la Yesu Kristo. Amen. Bebotedi mwaba na lombi mwemba dom na mtoba otenetila benna na Yakob awa o iyo akwalana na mbale Yehova ewan wuma esi bemba biya. Amen. Bandolo o Yesu. Yakobo akusi lambo la betãisedi ndé di tánde o ndɔti. Ónyáni ndɔti a wɛdí jemba ná papá lóba mɔ́mɛ́nɛ́ ndé a búsédí mɔ́. Papá lóba á nɛŋgɛlɛ owá na mbá ndɔ́ti á mabúséanɔ́ bísɔ́ toŋgoyana áŋgɛlɛ áō ó dína lá Yesu Kristo. Óníponda á naŋgánɔ́ ní ndɔ́ti ó wéma láō mɔ́ ndé á púsɛ́lɛnɔ́ ná Yehova ewân wúma ndé na si bíyée. A ɓándóló ó Kristo, é ɗɔdí moto bíya ó wɛ́nɛ́ lóɓa enɔ. É ɗɔdí mbá bíya ná ówánân ná jɛ́ inɔ́, nín kanénɔ̄ tɔpɔ lóɓa e ówá. Búka na níka, é ɗɔdí moto ó bíya ná lóɓa ewá tóɓótóɓó na ŋgínya áō nyɛ́sɛ̄ na ŋguda áō nyɛ́sɛ̄. Yakobo a wɛdí ndé jemba na dúɓɛ níka ónyólá njéé ná é pɔyédí mɔ́. Yehova é esɛlɛ ná ó maloŋgɛ́ másū, mambo má pɔyɛ bisɔ́ má ɓolɛɛ́ bisɔ́ epólo ó púsɛlɛ kapɔ́ ka Yakob ná lóɓa ewá ná lóɓa e ó loŋgɛ́ lásū ná lóɓa e ó loŋgɛ́ lásū na ŋgínya nyɛ́sɛ̄. Mɔ́mɛ́nɛ́ papá lóɓa a pɛ́pɛlɛ bisɔ́ ó mún mudio ó yêne ɓé na dí wɛlɛ ɓɛ́ ɓaɓolɛ́ mbóŋga áō nyá iwíyɛ. Mɔ́mɛ́nɛ́ á námsɛ yên eyala ónyólá owá na mbá ó dína lá Yesu Kristo. Amen. Étéŋgɛ́n tetɛ́ ná náɓolewá masóma ónyólá yên eyala wá ɓédinɔ́ bisɔ́ wa mɔ́mɛ́nɛ́ námsɛ mɔ́. Tetɛ́ ná ó manamsɛ nɔ́ mɔ́, esɛ́lɛ́ ná dí kusanɛ owá ndɔ́ti. Ná ó manamsɛ nɔ́ mɔ́, esɛ́lɛ́ ná dí kusanɛ owá nyay na nyay á byemblan má ɓolɛɛ́ bisɔ́ epólo ó jemba júkea lɔ́ŋgɔ́ ó musúsu mwɛ́sɛ̄ ndé na ŋgínya nyɛ́sɛ̄ ó dína lá Yesu Kristo. Ná toŋgoyana níka. Ekwádi dí makwálanɔ́ na owá é sí ɓɛ́ bisɔ́ ekwádi é mawóŋgwa-wóŋgwanɛɛ́ ndé ekwádi á mbáki na moto nú pétí mbáki. Ya ó námsɛ eɓoláŋgɔ ómɔ́ny á ɓân ɓɛ́sɛ̄ ɓá ɓɛ́ nyɔ́ŋgá juki ya lɔ́ŋgɔ́ ŋga ɓá ɓeboa ŋga ɓânân ɓá mábówɛɛ́ ŋga mikúsa ŋga ɓána ɓá nyuwɛ́ tetɛ́ lyɛ́lɛ́ ŋguma ŋgɔ́. Ó mɔ́ny á ndámbi a tɛ́ á te ɓolé ɓoláŋgɔ ndé ónyólá yénē ekombo. Muyáó mɔ́ŋgɔ́ mú lyɛ́lɛ nyólo na titíná ná wɛlɛ́ dímbea mwembá mɔ́ŋgɔ. Mwembá mɔ́ŋgɔ a ɓéá mú mwembá na mú ɓɛ́ ndé loŋgɛ́ toŋgoya na juki ya lɔ́ŋgɔ ndé ná dí ndikala lá Yakob dí ɓɛ́ mbwaŋ mwá ɓawútú ɓɔ́ŋgɔ ótéte na mwembá mɔ́ŋgɔ ó dúná lá Yésu Kristo. Na ɓá makwálísánɛ́ tɛ́ owá ɓá lákisanɛ́ pɛ́ na njé ɓá makwálanɔ́ e mapɔ́ na wá ɓola bisɔ́ e dí á seŋganɛ na yósɛ dúɓɛ lásu ónín póndá toɓótoɓó ó dína lá tetɛ́ múna na ndímsangi. Amen.